Guli ki xam bena, pîra cazûyî rê vana ki, minî Sinê ma dayîm pîyayîme. Ma tima çutayîme. Ez bê wacikî nêşkîna hetê ser sêrî. Vatena na Guli ser, pîra cazûyî vana ki, rocê ki Sinem hûndî bî, bê ez to bêrî koşkê Areb Axayî. Guli onca ci rê vana ki, ez nêşkîn ebe sewe bêrî. Ez nêşkîn pesewe bêrî. Minî Sinê ma kî hîn jubî ra hez kenîm ki, o ki kuno ra, dayîm serê xo nano serê zanîyê mi ser, ya kî nano hermê mi ser hênî hên ra sono. Ez qemisê î nêbon ki, î hênê î di bilewnî. Hata sodir hênî hermê mi ser û ya kî zanî mi ser ro hên sono. Ez qemisê Sinêm nêbon, Sinem bêêşo xo hên ra. Pîra cazûyî vana, çarê di xo esto, o karo di rehet o. Ez ju moreka hûyn don to, wexto ki Sinêm serê xo na zanîyê to ser hûyn ra şî, hûynê xorî ra şî, na morek gosê Sinêm ki, serê di Sinêm banişta ser o roni, îza ra tîpe so se kenay biki. Hata ki ti nîyamay moreka hûyn gosê yî ra nêveti, o nêhêşino xo. Hênî hûyn di maneno. Ti ki amay serê yî berz ki zanîyê xo ser ni, moreka hûyn gosî ra veci, o a wext hona hêşino xo. Guli ki nêçar manena, vatena pîra cazûyî qebul kena. Pîri moreka de hûynî dana Guli, vêrena ra sona. A wext Sinem ebe axuzarîya xo ya qaytê Guli bî. Guli ra pers kerd. Gulê, hênî yo ya kî hênî nîyo? Guli nîkilga xo ver de nê ro, ard a mani ki vatena Sinîmî raşt a. Sinîmî axîna xo onti wê, vat, a sewe ez ki hûynê xorî ra şîyo, Guli moreka hûynî kena gosê mi, sona seyîşî rê vana ki mi rê ostorê vayî zeng ki bonci verê kîberî. Guli tek teyna caro nêvêca, nêşîya teber. Xizmetkaronê ma bi sayîsê goligonê ma sas benê. Guli mi oda mi di ca verdana teyna vecîna teber. Ama kes nêtewreno ci rê taba vaco. Seyîs ano ostorî zeng keno, gem keno, onceno verê kîberî. Gulê ena asper bena, nisena ci sona. Sona binê şuki di resena pîra cazûyî, aye be pîra çut kunê raye. Êndî çiqa ki ostorî ramina, ena verê koşkê Areb Axayî. Ostor ra ena war, kuna zerrê koşkî. Verba sodir vecina teber, kuna raye. Her jûyî raa xo ra sonê. Guli ke êna kê, seyîsî rê vana astorî ber girê di. Ebe be xo kena lê mi, moreka goşî gosê mi ra vezena, xo nana ro hêwn. Serê mi gena serê zanîyê xo di nana ro, xo kî nana hêwn. A rozi ra tepîya Guli her sewi, ez ki hêwn ra soni, moreka hêwnî ana erzena gosê mi, bena asper aye bi pîra, pîya sonê koşkê Areb Axayî. Binê tesîrê şan û qudretê Ereb Axayî de manena. Î de bena heval, musenê jubînî. Kêf û resqê xo de sêr kenê. Çiqa wext ke na qeyda wa vêreno ra nêzonî, ama rocê Guli mi ra ravêr hêwn ra sona. Ê mi kî hêwnê mi remeno. Ez vecîyo teber, şîyo ke tenê xo rê tenê bifetêlî. Şîyo ke bifetêlî, çi bivênî? Ostoranê ma de qe teqet nêmanda. Heywanîya xo ra vecîyî, helejîyî, bîyî astik û postik. Hênî bîyî ke êndî nas nêbenê. Seke mi to rê va, sayîsonê ma hên ke qaytê ostoranê ma kerdêne, ostorê ma zê hakû bereqîyêne. Mi ke ostorî na hal de dî, vengê seyîso da, vengê seyîso da ci rê vat ke, lawo ez nonê to don, ez doyê to don, heqa to kî don. Ma ti çay qaytê nî ostorê ma nêbenay? Nî ostorî no çi hal o têyî? No senê hal o ostorî têyî? Seyîsî vat, ma ke qaytê ci mebime, nî ostorî hurmena kunê î hal. Rê nî ostorî ro seke, rê kî ostorê bîn ro seke. Mi va, eke hên o sebebê xo çik o, çay kuto nî halî? Seyîsî ra vengê nêvêca. Mi ke zaf zor kerd, seyîsî vat, to ra de jû mineta mi esta. Çiyo ke ez to rê qeşî kon, Gul rê mevace. Mi ke wad ke Gul rê mevacî, seyîsî mi rê hal û heket jû bi jû qeşî kerd. Vat Guli her sew jû ostorî gena vecina teber. Bena aspar sona. Rê ostorê vayî, rê kî ostorê wertî ra nîsena ci sona. Mi pers kerd ke kamta sona, kamta sona, kamta yena? Seyîsî sondî werd, vat nêzonu, hend xeber ke vecîna teber, ez aye vêna. Mi vengê xo nêvet, amo zerre, şîyo kuto cila xo. Ama hên nêkut çimonê mi. Xeylê ke fikirîyo, mi qerar da, xo xo rê vat, hela ez xo hên nî, xo maxsus hên nî. Sey kerî Guli ke uste ra se kena? Wextê ra tepîya Guli bî hêsar, êşî xo, mi xo na hên, mi xo na hênê xorî, maxsus hêno ver de xurro. Guli ki xurrayîsê mi êşî pê, çîyê çîyê ard kerd gosê mi. Kincî kolê xo gurutî pira, oda ra vecî teber. A wext tenê giranî nîsti canê mi. Ama onca kî mi xo zor ke ez usto ra. Mi çîyo ku Guli kerdo gosê mi gosê xo ra vet, sêr kerd ke jû morek a. Ti nêvanay, moreka de hênî ya. Mi kî kincî kolê xo gurutî pira, dima vecîyo teber. Şîyo hewlîyî. Çîyo ku Guli kuta raye. Kuta raye şîya. Mi sêr kerd ki hata ki seyîs ostorî zeng kero, Guli ebe ostorê wartîya xeylê raye gena. Mi ci rê va, meşti Guli kamci ostorî ki wazena ci rê hazir ki. Mi rê kî ostorê bînî hazir ki. Ama hênî bike ke, ama hênî bike ke Gule ferq de memono, ferq mekero. Ez wazon ke Gule dima kuyî, ela na Gule sona kotî, se kena, bimusî. Sinêmî a waxt qeyşa xo onca birnê, Gule de sêr kerd, ci ra pers kerd. Gulê, hênî yo ya kî hên nîyo? Gule nîkilika xo verdê ra xo ver, ard a mane ke hênî yo. Sinêmî reyna ver kerd ci, mesela xo bi Gula hurdî hurdî qeyşî kerde. A sewe hênî vêrd ra. Sewa bîne mi çîyê nêkerd ke Gule mesero ser, ferq mekero. Ferq mekero ke ez ha ci yo. Sewa bîne san de mi Gul rê va ke giranî nîste canê mi, hêwnê mi êno. Gule vat serê xo bîya zanîyê mi ser ne, rakuyî. Mi serê xo na ro zanîyê Gule ser, xo na hêwn. Wextê ra tepîya mi ke xo na ro hêwnê şirinî kerd xurre-xurre, Gule hênî zana ke ez hêwnê xorî der o. Ard moreka hêwnî kerde gosê mi, serê mi banîşta ser o na ro, vecîyî teber. A ke vecîyî teber, mi moreka hêwnî gosê xo ra vete, girotî kerde cebê xo, kincê kolê xo gurîtî pira, dima vecîyo teber. Şîyo hewlî ke seyîs hawo ostoro zen keno. Gule nîsta ostorê vayî, nêzon ke kamci het ser şîya. Ama ostor hento ke şîyo amo raye zano. Ez kî nîsto ostorî, mi gemê ostorî sist kerd, ramit. Ostorî ez berdo verê koşkê Arab Axayî de veto. Ostorê wertî ke boa ostorê vay girotî, bî hîrrehîrra xo, ostorê vay kî pîkol kerd. Mi se ke ke ostorî nêvindenê. Mi ostorê vay îza ra ramit amo kê. Ti nêvanay Gule kî zerre de şik kena. Vana, ez çi waxto êno sono, ostoro qe veng nêfîst xo ro. No ostor ewro nêvindeno. Nî de çîyê esto. Hem hên vana, hemik tey vecîna teber, nisena ostorê vartî ra, raa keyî gena. Eke êna verê kîberî, gemê ostorî dana seyîs dest, ci ra pers kena. Kes kut mi dima ya kî nê, kes mi dima ama? Seyîs vano nê. Gule êna zerre, mi de sêr kena, hên zana ke ez hona hûyn der o. Serê mi bîyo giran ama hona nêşîyo hûynê şîrin ra. Çike moreka hûynî mi be xo hona kerda gosê xo. A roze çiqa ke şik kerd, aye tey de taba nêvet. Gule amê lewê mi de nîşte ro, serê mi na zanîyê xo ser, moreka hûynî gosê mi ra vete, mi serê xo berz kerd hûyn reyîşo xo, maxsus ci ra pers kerd ke hona hayîg a ya kî hona hayîg nîya. Gule vat heya, ma ti serê xo qorrê mi ser ra nêveznenê ra ke ez kî hûyn ra sêrî. A rû ra hona hayîg o ez, hayîg mando. Qayt bîyo ke qeşa ke ez Gul ra hona nêeşîyo pê, fekê Gul ra vecîna. Mi mexsus Gul rê vat, Gulê, to hata ewro qeşa de nanên mi rê nêvate. Se bîyo to rê nanî? Ti nêwes a, kêfê to çin o çik o? Kêfê to çay çin o? Gulî vat nê, tabayê de mi çin o. Ma hurdmênu êndî çîyê nêvat. Serê xo na banîşta ser, şîme hên ra. Mi înam nêkerd ke Gulî mi jûyê bîn de bixapino. Ama çîyê ke zê kulî niştîbî ra zerrê mi, her ke şî merex zerrê mi de bîyêne zêde. Aye ra ke mi waşt ke reyna sêrî sêr kerî ke ela hal û mecal çik o çik nîyo, ebe çimonê xo ya bivênî. Roza bîne sewe de Gulî ke vecîyê şî, ez kî kuto dime ra. Ez şîyo nêjdîyê koşkê Ereb Axayî. Mi ostor koşk ra dûr mergê de girê da. Şîyo verê koşk. Qayt bîyo ke zerrê koşkî de reng bi reng çilayî vêsenê. Gulî bi Ereb Axayî kî kêf û alemê xo der ê. Mi ebe çimonê xo ya înam nêkerd. Zerrê mi ez werdo, ez werdo qedito. Mi tebat nêkerd, gêro ya, gêro ya bîyo aspar amo. Ti nêvanay ostorê bînî kî oncî boa ma girota bîya hîrrehîrra xo. Veng ke gino ostor ro, Gulî koşk ra herbî herbî vecîna, vecîna teber. Hem ostorê vay qefilîyayî bî, hemî kî ostorê waxtî tenêna pêt o. Gulî amê ver de mi ra şî. Qisawetê ez guroto, Gulî mi de qeşî nêkerd. Mi ra çîyê nêvat, hên ver de mi ra şî. Hekmetonê Heqî de se ke no senê hal o. Ti nêvanay di roc ravêr kî Gulî şik kerdo, kuta ra mi dima. Ereb Axay qamçîyê de sirrê xo do Gulî, ci rê vato ke, eke kutay tenge qamçî piro de çîyê name ke. To ke qamçî da piro, çik ke name kerd, Sinem kuno î qilixî. Gulî seke ver de mi ra şî, şîya qamçîyê sirrî sandiqa xo ra veto, pê keberî de bîya tîk, xo dardo we, ez pîto. Mi kî seke kiber kerd ya kuto zerre, Gulî qamçî da bi mi ro, vat, Sinem, ti salê kutik bê. Ez zad bîyo kutik. Sinem onca a waxt verê xo çarna qilancike, qilancike ra pers ke. Gulê hela vace, vatena mi raşt a ya kî raşt nîya? Qilancika şaye fir da, amê hermê Sinemî ser o nîste ro. Nikilka xo xo ver de da hermê Sinemî ro, di rey, hîrê rey ard a mane ke vatena to raşt a. Sinemî ebe destê xo ya qilancike pernê. Qilancike perrê ra, onca şî dara huske ser o nîste ro. Sinemî reyna ver kerd ci, mesela xo, mesela xo bi Gula qeşî kerde. Heya, Gulî ez kerdo kutik eşto teber. Ez kuto çolo. Gulî be xo kî mande qonaxê mi de. Aqilê mi her çi birnêne ama şiklê mi şiklê kutikî bî. Ez kuto raye şîyo, ca bi ca fetelîyo. Kamî ke ez dîyo, dayî mi ro. Vatî ke, no merat kutikê kamî yo? Parçeyê non mi rê zêde dî. Ez hên ke bîyo zar, waxt mandî ke geber bî. Qayt bîyo ki çarê xo çin o. Reyna gêro ya amo welatê xo ser. Şîyo verê keberê jû kalê pîrî de serê xo mi na sêmige ser. Pîr qaytê mi bî, zerrê xo mi rê vêsa. Parçeyê non ard eşt mi. Ard eşt mi ver, şî mêrdê xo ard, ci rê vat, hela bê sêr ke, çimê nî kutikî çiqa mandê çimonê Sinêmî. Defê rê piro sêk. Kal defê rê mi ro sêke, gêra ya pîrî rê va, ti se çîyê de nanên vanay? Sinem ki biheşo pê, serê ma dano piro. Pîrî baqil bîyî, sêr kerd ke mêrdê xo gos nêkuno qeşa pîrî ra. Cerebna. Mi ra pers kerd pîrî. Va ti Sinem ay? Mi serê xo xo ver de hejna. Hên hurînda xo çokmîs bîyo mondo. Pîrî vat, kamî ti kerday nî halî? Kamî to rê se kerd? Mi qe xo nêlewîna. Pîrî reyna pers kerd. Xebera Gul to ra esta ya kî çin a? Pîrî tenêk findeti, vat, Guli ti kerday nî halî? Guli to rê nan kerd? Mi serê xo reyna xo ver de da hejna. Pîrî mêrdê xo rê va, sêr ke, Guli Sinem kerdo senê hal. Na felaketa ke arda Sinemî ser, caro cayê de nêbîya. Mêrdê pîrî kalî vat, çendayê çend serrî yo ke her kes ebe esqê Guli bi Sinemîya sondî weno. Esqê Gulê û Sinemîya fekê her keşî de bî. Ela seke ti usta ra sa vanay. Guli caro Sinem rê çîyê nanênî kena, na caro xebera vatena, na xeber ra însan caro înam keno? Pîrî sêr kerd ke mêrdê aye înam nêkeno. Ez giroto berdo zerre. Vêrê mi ke mird, ez ki bîyo mird, tenê qudim, tenê qewete amê zanîyonê mi. Oda de amo nihat, şo ahat, tenê fetelîyo. Pîrî mi ra pers ke, vat, wazenay to bêrî qonaxê to? Mi serê xo xo ver de hêjna hên findeto. Pîrî perso de bîn pers ke, wazenay sêrê lê Guli? Eke wazenay to bêrî. Mi serê xo nata bota ard berd, ard ro a mani ke ez nêwazon Guli bivênî. Pîrî fam kerd ke ez wazon ke dizdîya sêrî qonaxê xo. Pîrî mi rê va, hadê mi dima kuyî ma şîme. Pîrî ust ra ginê raye, ez kuto pîrî dima. Ma şîme verê qonaxê mi. Pîrî xizmetkaronê mi ra pers kerd. Xizmetkaro va, Gulo nika qonax de nîya. Pîrî ez pers kerdo. Xizmetkaronê mi va, xeylê waxto Sînamî kî xo oda xo ra nêvecîno teber. Xeylê waxto ma rîyo Sînemî nêdîyo. Wexto ke pîrî xizmetkaronê mi de kutîbî qeşîyo, a mavên de mi fesale arde ra ci, keverê konax ra kuto ra zerre. Şîyo oda ma. Mi nata kerd, bota kerd, axirê mi sandiq kerde ya. Qamçîyê sirrî ci ra vet, qonax ra vecîyo teber. Qonax ra vecîyo teber, remo şîyo kê pîrî. Qamçî verê pîrî de na ro. Pîrî nêzana ke ebe qamçîya se bikero. Mi qamçî kerd fekê xo, berd da destê pîrî. Mîyanê xo mi çarna pîrî, verê pîrî, virnîya ningonê pîrî de meredîyo ra. Pîrî qamçî girot ra xo dest, hêdî hêdî da bi mi ro. Vat, ax, ax ke ti Sînemo virên bîyêne. Ax ke ti Sînemo virên bîyên ke onca bêrê î halê xo yê virênî. Mi to de tenê cimat bikerdêne. Pîrî ke nayn vat, ez dilqê kutikî ra vecîyo, bîyo Sînemo virên. Mi qamçî girot xo dest, lewê na destonê pîro kalî ra, a pesew gino ray amo qonaxê xo. Gulo hona hênî zana ke ez kutik o. Wextê ra tepîya Guli vecîyê amê. Seke ez dîyo, şî sandiq kerde ya, qamçî bîyero, onca mi ro do. A wext mi qamçî menê xo ver ra vet, qamçî mi da menê Guli ro, mi vat, Gulê ti qatir bê. Guli bîyî qatir. Mi Guli vete teber, vengo xizmetkaro da, ci rê vat, na qatiri berê bidê asiqo. Asiqî na qatira pesew û perroz kolîyo bioncê. Xizmetkaro qatiri berde teşlîmê asiqo kerde. Ez kî bîyo aspar şîyo koskê Ereb Axay. Mi qamçî da koskê Ereb Axay ro, vat, ebe wayîrê xo ya pîya kemer bê ti. Kosk ebe wayîrê xo ya bî kemer. Ez gêro ya amo kê. Xeylê wext ostoronê xo de xecelîyo. Ostorê vay be vartîya bî rind. Çiqa ke her çî ê mi bî, onca kî zerrê mi ez werdêne. Guli kulo derdî kerdî zerrê mi. Roz bi roz kulo derdoya ez werdêne. Ez kerdena Guli dest de axuzar de mandîbi. Guli ke bîbi qatiri kutîbi asiqo dest, îno xeylê wext ebe a qatira kolî ontî. Asiqo hênî zêde kolî barê ci kerdên ke peştîya xo kulî bîbi kul. Mêşî, vizikî axmeyê ci bîbi. Êndî teqet ra kutîbi, da nîşkîyên kar bikero. A wext asiqo a berde koyê de ipisiz de verdê ra. Guli sêr kerd ke çareyê de xo çin o. Terkit amê verê qonaxê mi de vecî. Rocê ez vecîyo teber, vecîyo teber ke çi bivênî? Qatirê ha verê kiberê qonaxê mi der a. Seke mi qatire dî, mi zana ke Gula ama verê kiberê qonaxî. Gula rindeka ke her kes axuzarê aye mondîbi, wertê kul û rêmî de mandîbi. Kutîbi qilixê henênî ke mordemî nêwaştên ke tey sêr kero, zerrê mordemî ra nêamên ke piro sêr kero. Guna mi pê amê. Mi qamçî da piro, Guli kerde qilancika de şaye. O no, Guli nî dilqê qilancikê şay der a. Sînem reyna qilancike de sêr ke, ci ra pers kerd. Gulê, hênî yo ya kî hênî nîyo? Gul onca nikilka xo nê ra xo ver, herd ro seke. Arda manike hênî yo. Sînem ke mesela xo bi Gula qedinê, xeylê wext bêveng mand. Xo ver de sêr kerd. Kotanî kî bêveng bêveng gos nên ser. Merex kerd, hela nika Sînem ci rê se vano. Dima Sînemî serê xo berz kerd, Kotanî ro sêr kerd, ci rê vat, Mesela mi bi Gula nanî ya, nanî bîyî. To waşt ke biheşê pê, mi kî to rê qeşî kerde. Kotanî vat, Heya, mi waşt ke ti kî mesela xo bi Gula mi rê qeşî kerê, to kî qeşî kerde. Ebe na qeyde wa merexê zerrê mi na ro. Wes û war bê. Sînem Kotanî ro seyr kerd, kut ra xo ver ke serê xortê de nanî semto baqilî dano piro. Ci rê vat, Mi rê kî serê mordemê zê to pirodayîne zaf çetin êna. Ama çi hêf o ke to waxtinde gos nêna mi ser. To gos nêna nê şertê mi ser. Şertê mi qebul kerdî. Nika seke to gos na mesela min ser, mesela ma eşay pê, musay, a rî ra ez o ke şertê xo biyarî hurindî serê to piro dî. Serê to don piro, to kî sono. Eke ti mesela ma cayê de qeşî mekerê. Va mesela ma serê na dîna de vila mebo. Alem meeşo pê. Kotanî vat, Vatena to raşt a. Mi serê de gos nêna nê şertê to ser. Şertê to qebul kerd. Şertê to ya gore kî êndî waxt amo ke ti serê min piro dê. Ti şertê xo biyarê hurindî. Ti bê guna ay. Guna mi mi ra pers bena. Wextê ke bêveng mand, nafa kî Kotanî vat, Nika wext amo serê pirodayîna mi. Ama hona ke to serê mi nêdo piro, to ra di mineta mi esta. Ti ke na mineta mina peyêne qebul kerê, dima kî serê mi piro dê, ez zerrû ra can ra şertê to an hurîndî. Ni na dîna de, ni kî axiret de destê mi menêso yaxê to ra. Sinêmî pers kerd, Ela vaze na mineta to ya peyêne çik a? Kotanî vat ke, Ez zon ke ti serê mi danay piro. Ama hona ke to serê mi nêdo piro, ez wazon ke sêrî na hewza to ya rindeke de, wertê gulonê sosino de tenê biçêrî. Nî hênîyê to yê girçî ra tenê awka de wese bisimî. Mirdîya xo ya rindekîya na dûna ro sêr kerî. Selamê xo yê peyênî kî zerrê xo ra Zeyzana xo rê biruşnî. Xatirê xo dûna ra biwacî. Dima kî bêrî serê xo teslîmê to kerî. Sinêmî nêzana ke Kotan ci rê xelef keno. Dek û dekbaro çarneno ke xo biresno kulika cino. Ci rê vat, Ma xo rê çiqa ke wazenay hewse de biçeri. Xora ti biwazê kî hatê ser nêşkenay sêrê. Hem kiberê hewsî kilit o, hemî kî duwarê xo bêrcî, hemî kî na yajî de kamcî het ser sêrê, ostorê minê vay ver rayê nêvezenay teber. Sinêmî ki destûr da Kotanî, Kotan ust ra şî hewsi. Tayê ki nata dot xo rê çerd, meyvi ra meyvi werd, ame nêjdîyê çirtiki, tenê awki simiti, şî lewê dari, qilasê dari ra kulika cino veti, nê xo ser, çimo ra bî vîndî. Şî nêjdîyê Sinêmî, sêr kerd ki Sinem hona kurşî ser o ronistî yo, îpîno. A waxt vat, Xatir bi to Sînem, vat. Sînem ke vengê Kotanî hêşa pê, dormê xo de sêr kerd. Qe cayê de çimê xo nêgina Kotanî. Sas bî mand. Kotanî ci rê va, Ez zoni ke nafa kî ti sas bîyayî monday. Mi kulika cinu na xo ser, çim ra nêasono. Ti mi nêvênay, qe kes mi nêvêno. Ez to rê minetdar o ke to mesela xo bi Gula mi rê qeşî kerde. Ama qusurê mi de sêr mek, ez nişkîyo ke wadê xo biyarî hurîndî to rê. Ti maşiqbîyayîne, aşiqbîyayîne zaf rind zanay. Ê mi kî, Zeyzani zê adir û kul gina zerrê mi ro, zerrê mi vesnena. Guman kon ki ti miradê xo reştena mi, mi rê zêde nêvênenay. To ki hurindîya mi di bîn to se kerdên? Ti ki hurindîya mi di bîn to ki kerdêne zê mi. Mordemo maşiq ebe vatena aqilîya serî nê, ebe vatena zerrî kuno rae. Di xatir bi to, bimane weşî de. Sinêmî xorî xorî axîna xo onti wê. Vat, Hey waxî, xorto ez to rê se vacî? Dîna dîna dek û dubaron a. Ti defê rê destê mi ra xeleşay ra. Madem ki ti destê mi ra xeleşay ra, ê mi kî to ra mineta de mi esta. Hona ki to mekanê mi ca nêverdo, nêbîyay teber, nêşîyay, tenê findi gos mi ser ni. Kotanî vat, Kerem ki vazi gosem to ser o. Sinêm vat ki, Mi to rê vatîbi ki mi sondî werdo. Wad kerdo, vato, hata ki min û Gula wes bimanimi, na mesela wertê min û Gule de bimano. Mavênê min û Gule de bimano. Ma ki merdîmi, ma xo de bem binê hêrdî. Dîna û alem ra eyan mebo. Madem ki to firsendsizînî kerdi, mesela ma goş dê benay dîna alem ro vila kenay, mi rê kî sondê xo hurîndî ardayîn ra ber çîyo bîn nêmando. Ez wazon ki hona ki ti nêşayê axirî tam nêbo kî sondê xo biyarî hurîndî. Ti kî ebe çimonê xo bivêne ki Sinem wayirê wadê xo yo. Sinêmî seke nanî va tey firsend nêda Kotanî ki ci rê çîyê vazo. Bîbi qamçîyê sirî ro, ebe qamçîya da menê qilancikî ro, Gulê rê vat, Gulê, ti gula virêne bê. A waxt Guli bî gula verên. Sinem piroşîya Guli ro, Guli kerde verada xo, qamçî sirrî rê di rê xo bi Gul ser ra ard pêser, da xo bi Gul ra. Qamçî piroşîya ebi canê hurdmêno ro. Sinem va, Qamçî ti adir bê, canê min û Guli ro ginê, ma xo de bivêsnê. Sinemî seke nanî va, qamçî bî adir, bî adiro şûr, nîst canê Guli bi Sinemî ra, hurmêna pîya vesayî bî wel. A waxt Kotan zaf kut xo ver, ama destbera xo çîyê nîyamê. Zerrê xo de qalê roce bi sew reştene vîyarnê ra. Hona ke vesayîna Guli bi Sinêmî verê çimonê Kotan ra vînd nêbî, Kotan wertê çetê hîrê rawo de vêca. Vayê Kotan ra gindelika sipîya ke destê kalî de bî, ginê war ro. Hewrê şay pêda bî. Bî gurri-gurri, bî gurri-gurrîya hawa, hawa nalê, her ca bî ting û tarî. Heta ke kalê roci bi sew reyna gindelika sipî guroto xo dest, guroto xo dest, destê xo yê bînî kerde gindelike. Werte ke reyna bî roştî, kalê roci sewi vat, Lalawo no çi xism o, no çi hal bî? Ti vanê cinî bî tera, ti vanê herd û asmênî lerzna. Kotanî kulika cino a waxt xo ser o veti, verva kalî şî. Kalî ki Kotan dî, se kerd ki Kotan werte pirênê sipî der o. Ci rê vat, Hênî aseno ki ti ya cino di bîyay heval, ya kî merdo di. Nê, nê, kalê mino qedirgiran, nê. Ez ni cino di, ni kî merdo di nêbîyo heval. Ama pirênê merdo bi kulika cinona mi xo di guroti. Keyf keyfê Kotanî bî. Esq ra reqeşîyêne, nata bota fir dêne. Kalê rocê sew Kotan nanî keyf û kerebuta dî, ci rê vat, Xorto delal, ti xêr amay. Karê gureyê to bimbarek bo. Kotan şi lewê kalî, xo çewt ke, kelê xo kalî ra birna. Wertê xêrî de bimane, wertê xêrî de bi kalê mino qedirgiran. Saa serê to ra ez heqa nî karî de kî amo. Ez to rê hata merdene minetdar o. Kalî vat, Ela bê nan kinarê mi de royîse. Mi rê qalê şayîna amayna xo bike. Qalê mesela Gul bi Sinêmî ya bike. Adir û kilo ke niştî bi canê Gul bi Sinêmî ra vesna, qalê yê adirî bike. Kotan şi kaleka kalê rocê sewe de nişt ro, vat, Waştena to serê çimonê mi ser wa. Ver kerd ci, ver kerd ci ke mesela Gul bi Sinêmî ya ci rê qeşî bikero. Kalî vat, Her çi ra ravêr kulika cino bide mi ke ve ebe na kulika xiravîna cinî mêrê mesoyî qulî. Zobî cinî enê soyinê qulî ke dîna ser o her çi kuno têmîyo ra. Kotanî vatena kalî ardî hurindî, kulika cino dê kalî. Dima kî serre ra çi vêrdo ra jû bi jû kalî rê qeşî kerd. Kalê hêrdîs sipî ke mesela Gulî bi Sinêmî ya gos dê, Kotanî rê va, Hela vace, waxto ke to oda Sinêmî ya ke teka ke tever ra serê mordemo ra viracîya dî, çay hente tersay? Qe waxtê xo vîr ra meke ke cad mirad o. Mordem ke cadê miradê xo keno, raa raşt ra nêtexelîno. Neheqî û zorbayîn rê vile nênano ro. Wayîrê xo daîma tey o. Kotan hona gina piro ke ferq kerd ke her çi kalê rocê sew ra ayan o, ayan beno. Tenê sermîya, kerhes bî, kerhes mend. Kalî va, Xorto delal, qe xo ver mekuye. Karo ke to ardo hurindî hona serê na dîna de qe keşî rê nêşib nêbîyo. Ebe na qeyda to şertê pasayê hîrêmînên kî ardo hurindî. Endî miradê xo restene heqa tu ya. Di urce birese zeyzana xo. Kalê hêrdîs sipî destûr da Kotanî, Kotan ust ra reyna kelê xo kalî ra birna, xatirê xo wast, kut raye. Kalî ci rê va, Hênî aseno ke to xo vîr ra kerdo ke helikonê gizikino ostorê to xenekito. Ti ferqê xo der a, ostorê to lê to de nîyo. To ostorê xo xo vîr ra kerdo. Kalê hêrdîs sipî ke nayin va, vilê Kotanî çewt bî. Vilê xo ser de şikya, verda ra xo ver vilê xo. Raştî kî esq ra çinêbîyayîna ostorê xo nêama vîrî, xo vîr ra kerdîbi. Dima kî serê xo berz kerd kal ro seke. Kalê hêrdîs sipî qayîtê Kotanî bî, Kotan zaf kuno xo ver. Pistinê xo ra qurt û bijîyî vetî dayî Kotanî. Ci rê vat, Nî qurt û bijîyo bîyî, bîyî pê verde. Kotanî kî qurt û bijîyî guretî verdayî pê, ostorê Sinêmî o ke namê xo Vartî bî, o xo ver de dî. Kotan sas bî. Çimê xo bî ya, bî girs. Matê ci mond, veng ci ra birîya. Nêzana ke sa vazo. Kalê hêrdîs sipî ci rê vat, Di so, so, cinisi, cinisi so, aspar bi so. Kotan nêtawra kal ra çîyê pers kero. Ama zana ke no ostoro zê bulisk perreno ra, Rozê ravêr î beno resneno waştîya î. Sasbîyayena xo vêrde ra, roştî ginê çimo ro. Kêfê xo ama hurindî. Xatirê xo kal ra wast, gina raye. Aspar bî, gera ya kal rê va, Ya wayîrê rozî sewo! Ez zoni ke to ra her çi ayan o. Sefeta xo mi ra kêmî mek, di xatir bi to. Kalê hêrdîs sipî va, Xorto delal, dîna daîm çerx dana. Teyr û tur, mor û milawinî, dar û ber, benî adem û heywanî pirên vurnenê. Çik ke bêro aqilê mordemî, êno serê mordemî. Aye ra ki kara xo ki rind besikerê, aye ra ki kara xo ki kenê rind bike. Her daîm zê na dolim tosike zerrî ra, can ra kerdo, a biçim bike. Xo vîr ra meke, ti ki şîyayê reşta cayê xo, adir pirani xurto bi bijona bivêsne. Di so birese miradê xo. Omrê to zê tîja homete derg bo. Kotanî ostorê xo ramit gina rae. Raa hîrê rocî hîrê sew jû roci de giroti. Roza bîne verva sodir tîja homete ki rûyê xo muskit dîna gewre, ama welatê pasay de vêca. Seke kalê hêrdîsipî ci rê vatîbi, qurt û bijîya girotî xo dest, adir na pa vesnay. Çiçon ke qurt û bijîya vesay, ostor sir bî şî, çim ra bî vîndî. Kotan terkit ama verê seraya pasay. Xeber şî rest pasay ki Kotan amo. Pasa zaf bî sa. Êndî gerîna Kotanî ra ki şik nêkerdêne, guman nêkerdêne. Sereskerê xo verva Kotanî rusna. Kotan da ardene. Kotan ke ama kut meqamê pasay, ver de bî çewt, destê xoyo rast berd na serê senê xo, selam da. Pasay selamê Kotanî gurot, ebe meraxa ci ra pers kerd. Ti xêr amay xorto delal. Ez guman kon ke to şertê mino hîrênî kî ardo hurîndî. Kotanî serê xo xo ver de na ro, vat, ya pasayê mi, ez heqa nî karî de kî amo. Ez şîyo qonaxê Sinêmî, mi mesela Sinêm bi Gula fekê Sinêm ra jû bi jû gos na ser. Cewabê persê to kî musu, gêro ya amo. Kotan ke qalê Sinê bi mesela Gula kerd, pasa û vezîrî, sereskerî, meymanî kulî sas bî. Fekê têdîne yakerde mond. Sopê ra tepîya pasay sasbîyena xo nê ro xo ver, kurşî musna Kotanî, ci rê vat, ti mesela Gul bi Sinêmî ya ma rê kî qeşî bike ke merexê ma kî ravêro. Kotan şî kurşî ser ro nîst ro, ver kerd mesela Gul bi Sinêmî ya pasa û veziro rê, meymano rê jû bi jû qeşî kerde. Merexê pasay ke vêrd ra, pasa gêra ya Kotanî ci rê va, ti raştî kî mordemo de xaso gêray. Ez zaf bîyo sa ke mordemê de zê to bîyo talibê kêna mi. Madem ke to hîrmêna şartê mi ardî hurîndî, ez kêna xo leqa to vêni. Heq miradê sima bikero. Kotan zaf bî sa, roştî ginê çimonê Kotanî ro. Ust ra şî lê zeyzana xo. Pasay emir dê sereskeronê serayî, tedarikê veyvî dî. Xizmet û azat ke bîyî temam, hawt rocî hawt sewî veyvê yîno kerd. Kotan ebe na qeyda wa reşt miradê xo, serê xo zeyzan de jû banişta de na ro. 40 roz ra tepîya pasay xeber rusnê Kotan rê ke bêro huzbarê xo. Kotan ke ama huzbarê pasay, pasay ci rê vat, seke ti vênenay ez êndî bîyo kokim. Kêna mi ra ber domanê mi kî çin ê. Waştena ma wa ke ti hurîndîya mi de ronîsê, îdareyê welatî bîyerê xo dest. Pasay ke nayn va, Kotanî ebe jû şerta wastena pasay qebul kerde. Pasay şertê Kotanî pers ke. Kotanî vat, nika çimê maa mi, nika çimê maa mina kokime rawo ra mando. Ez wazon ke sêrî welatê xo, rê maa xo birawnê xo ya bivênî. Mi ke riza ma û birayê xo giroti, hên wad bo ke ez yagêr bêrî wastena to bîyarî hurîndî. Pasay şert Kotanî qebul kerd. Tedarikê raye dî, Kotan bi zeyzana vejay raye. Êndî zaf şî, senik şî, Heq zano, şî reştî welatê Kotanî. Kotan welatê xo de waxtê lê maa xo de birawnê xo de mand. Rizayîna ma û birawnê xo giroti, ci ra xatir waşt. Î bi zeyzana peyser amay, amay welatê pîyê zeyzana. Şî textê pîyê zeyzana ser ro nîst ro, bî pasayê welatî. Eke nêmerdo sa hona hukum keno.